Neither. Sér það enn í skjárnum? Já, já. Þetta er flott. Hvað, þú sagðir ekki? Það, ég er hvernig að bíða til gæsunum. Ljóta verið gæsunum. Þú voru að segja hvar við erum, Smári. Fullt að gæsunum. Sér það? Já. Á summa? Já, ég. Summa hérna á þetta. Þetta, og hanna líka. Þetta er hana. Hérna. Þetta er hægri. Já, já, já. Sjáu, það er bara liggjandi hérna. Námi, námi, námi. Og niður á ánni. Helling. Við erum í góðum ánum. Bólstaðar hér reppur, við erum búin að það. Já, nú erum bólstaðar hér reppur. Já, það er alltaf ekki að það gaman það. Og hvað, ef við gerum að fá okkur með okkur og Kirkjubæ? Þú var alltaf ekki að fá með það. Það er núna algustu Skagafjörðin. Já, við erum hér á hæsta búti á Askarinn, ekki? Jó. Og hann ekki voru. Hvað heitir vatnið á maður? Hvað heitir vatnið á maður? Ég er Hvað segir kortið? Ég er einhver gæsar. Nú nálgust þau Armahlíð. Já, þannig fyrir að koma lína, heyrðu og sjáu því Skagafjörð. Skín hér sól við Skagafjörð. Þannig hvernig var það? Já. Og þetta eru tvær eyjar. Hvað heita þær? Nei, Málmey og Drangey. Málmey og Drangey. Já, já. Nú förum við að nálgast sko aðalhengjinni. Þetta Snæfjallaströnd sé ekki þannig að ekki í bréfi. Ertu viss? Já, það er... Fellströndir sko. Já, er það Fellströndin, já. Fellströndin. Fellströndin, já, það er rosa góður staður. Já, það er maður staður. Það er eitthvað við og svo er þetta Flekkudalur. Flekkudalsá? Það er nokkrar álanna. Þú er reynlega svolítið að taka frumkvæði í þessu máli, Kári. Já, ég er að skoða þessu máli. Menn verða þá að vera tilbúnir með pening. Já, það er ekkert vandamál með pening. Nei, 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 nei. Já, menn taka bara lán fyrir þessu. Hvað þetta, þeir gína hér yfir öllu þessi menn. Þeir það eru okkur allt. Já. Það er bara útfólandi. Þetta er Maxið, þeir eru að kveipa allar. Laxið er það, já, og bankarnir íslensk. Ekki bankarnir. Já, það eru náttúrulega bara þeirra þeirra. Þeir eru í greiði kvartafyrirtækið. Já, það er sem þessi fjármálarspillingin er nú mest, sko. Það er í þessum bönkum kvartafyrirtæki. En við erum ekkert að tala um einhverjum neikvæða hluti, við erum að fara í skemmtiferð. Og hvað er það? Það er svolítið svolítið, það er skipið. Það er svolítið mjúkir á stýrinu. Þó gleðum að þessi, hann er þá með lífsmerki okkur maðurinn. En nú höfum við sko að koma í The Gæsir. Kragi? Jó. Hérna maður alveg svakalegt í fyrra. Já, bensín í dögu er alveg til akkur. Já, já, já. Ef þetta er rétta tölur þarna. Það er bara 100 km að þangað ekki. Gæsir beint að þessu búni. Það liggja þetta í fyrir að mörgum. Hefur ekki lík? Mikið lík? Nei. Þetta er ekki lík. Hér eitthvað. Hér eitthvað. Já. Já, nú erum við alveg að vera komin til Akureyrar og klukkan er hálf tvö. Nei, hálf tól. Nei, hálf veit. Akkurs. Raunjöksnadal. Já, Raunjöksnadal. Þú erum búin að taka mynd af tindunum. Já, þetta er alltaf að gera sér. Hanna Jónas Hallgrímur hún alltaf, að yrkja. Þetta var hann mikil innblástur. Já, mikil innblástur. Þegar Lóan er kominn, það sem háir Ólar Hálandar Villani, það var alltaf ekki hans að sagði það. Það var upp hann. Og hann er veitingastæðurinn Halastjarnar. Nei, Lú? Hún er hinum með ekki. Hvað er þetta? Ha, nei. Það er engin mýri hennar hægri hönd, það er Þetta er ekki halast hérna þarna, Kári mín. Hérna? Nei, ertu viss? Nei. Já, já, já.
Hvað segirðu? Létaði fá þetta kort? Já, já. Má að sjá? Bara, við komum aftur klukkan 14. Og þú færir bara dókipis? Já, já. Borgar ekki. Ef færi yfir þetta, þá borgar ekki. Ég veit ekki, ég gaf hann bara upp nafnið og það sem starfar. Já, við fengum svona stöðumælakort hjá þessum ágæta stöðumælaverði sem virðist nú vera í góðum gír. En Akureyri hér, blasir við. Hér ætlum við að fá okkur að borða. Nú súlan hérna í höfn eins og alltaf. Og klukkan eitt. Þannig að við erum svona á þokkalegri áætlun. Við ætlum að borða á Bautaðanum, þegar við borðum þar í fyrra.